Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, la verdad es que no sé qué tipo de, en cuál video es este, si es el tercero o el segundo o el cuarto. No sé. Bueno, bienvenidos a un nuevo video de Super Reisain. Quiero decir, de Reisain. Y pues nos encontramos aquí en Chihuahua, la capital de Chihuahua. Y bueno, entonces, como pueden ver, estamos en una cueva que también le llaman como la cueva de la rana. Y pues también, como pueden ver, me cortaron el cabello desde la primera. Y es que la verdad también hice otros dos, pero no sé si subirlos a qué horas o cuándo. Pero bueno, entonces, como pueden ver, o tal vez casi no se vea, pero allá atrás hay unas pinturas rupestres. Y también, aparte, dice un cartel de patrimonio cultural: no dañar, no tires basura, ¿ok? Muy bien, bueno. Entonces, pues nos encontramos aquí en la cueva y pues la verdad es que sí fue un gran batallo poder ir desde hasta allá, porque si pueden ver, la ciudad está hasta allá. Bueno, tal vez no se pueda ver por el camarógrafo. Y tuvimos que subir un montón de montañas para llegar a esta parte. Si pueden ver, estamos más alto que todo, casi todo. Bueno, entonces nos encontramos en la cueva de la rana y pues vamos a empezar. Pues me salté toda la avenida hasta acá, pero vamos a hacer también desde esta parte y al final va a ser cuando ya bajemos hasta allá, ¿ok? Bueno, entonces, en primero también, bueno, no más es entretenerse, ¿no? Pues también es aprender, ¿no? Entonces, pues, que tenga que ver con el patrimonio, que también es como de la historia, donde empezaron a pintar lo que pensaban, lo que creían, cosas que ahorita no entendemos, porque, o puede que también era un medio de comunicación, la verdad. Pero bueno, es que yo no soy tan especialista en eso, así que nomás le estoy diciendo, no sé. También podemos ver que hay muchas letras sobre lo que tenemos que hacer, porque sí, es importante no tocarlo, nada de tocar estas pinturas rupestres, porque la verdad es que es como arruinar la historia, porque ese es por medio del pasado, y la verdad es que también nos importa mucho que no se destruya eso, porque también pues es algo fascinante, ¿no? Ver algo de tus antepasados o algo así, ¿no? Bueno, entonces podemos continuar. ¿Por qué se llama rana? ¿O tú qué crees? Ajá, ¿qué crees miren, que pintaron ahí, Zain? yo creo que es... ¡Ay! ¡Ay! Salió de la rana. Literalmente ahora hay otra vez en la pared. Miren, si pueden ver, ahí hay una pared de lo que nosotros creíamos que era una rana. Enséñasela ahí a la cámara. Ay, está lleno de tierra. ¿Y qué más hay en la pared aparte de una rana? Fíjense que no sé. No sé qué es lo que es eso. ¿Tú qué crees? Yo nomás veo puros palos. Yo veo una cajita abierta. A ver. A ver, yo veo unas escaleras, unas puertas, una semilla, no sé qué es eso, y no sé qué es eso. Sí, mira, el que está a la derecha de la rana sí parece Sí. Pero no sabemos si es una rana, porque... Ah, no te crees, creo que sí es una rana. Oye, Zain, ¿y qué opinas de todo esto que está aquí rayado, amiga? Se me hace que gente que después vino, no sé, le empezaron a rayar y... ¿Y qué opinas? Bueno, no sé si es lo del tema de grafitis, de que llegaron y empezaron a rayar todo, entonces, pues era también como quitar el patrimonio de la historia, entonces, pues la gente ahorita también en otras cuevas está trabajando en ello, en quitar cada uno de los grafitis y lo que han escrito la gente que no le importa el patrimonio. Bueno, si quieren podemos seguir continuando en nuestro recorrido. Oye, ¿le pauso? A ver, como pueden ver, ya hemos subido un poco más de la cueva, pero estamos esperando a una persona, porque la verdad es que no vengo solo, claro que no. También venimos con algunos grupos de la EAN, entonces pues entonces estamos esperando a uno porque ya se fue hasta allá, creo. Entonces pues hay que esperar, pero mientras tanto hay que ver un poco más para allá. Si pueden ver, la ciudad está hacia allá, como si fuera bien pequeño todo. Bueno, claro, pero es por la distancia, ¿no? Pero... Y también todas las montañas así que tuvimos que pasar, imagínense así. Íbamos bien pequeñitos así, caminando en cada montaña hasta llegar hasta acá. Y la verdad es que sí estuvo muy cansado porque toda su vida. Pero pues bueno, ya hay que continuar.
Ah, sí, se me olvidó. Tienen que comentar en los comentarios. Quiere decir, tienen que escribir en los comentarios em, este, tres emojis de gatitos para luego saludarlos. Así que, entonces, o sea, si ponen 3 emojis de gatitos en los comentarios, en el siguiente video vamos a darles unos saludos a los que se han suscrito, y también a los que han comentado los 3 gatitos, y también el que le den a la campanita y me gusta. Entonces, pues continuemos. Como pueden ver aquí, todo así con pinturas rupestres. Yo creo que esas son como unas escaleras, es como, no sé qué es eso, es como un edificio para mí, eso es una rana, una semilla o algo así. Eso creo que son unos 3 barriles. Y esto no sé qué es. Bueno, es que no soy tan bueno para estas cosas, ¿verdad? Si no, hay que llamar a los que crearon esto. O sea, llamar a los del pasado. Imagínense. Bueno, miren, es que como el camarógrafo, sí le ponía bien los edificios y todo eso, pero miren, para que vean un poco más la vista. No sé si lo puedan ver. Toda la ciudad. ¿Cuánto hemos pasado, verdad? Entonces, pues, pueden ver que acá un montón de montañas, ¿sí o no? Imagínense, tuvimos que irnos creo que por ahí y por allá está nuestra casa. Ay, no te creas. No se crean. Nadie sabe de dónde vengo. Ja, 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 ja. Creo que ahorita vamos a ir por allá abajo a otra cueva. Pero es que no sé cómo, porque no recuerdo cómo nos venimos. Creo que por aquí. ¿Qué es esto? Vamos a subir. ¡Hala! No manches. Esto está genial. Miren eso. Qué hermosa vista. Eso parece una corona. Sí, no parece una corona, pero estamos como del lado de atrás. Bueno, continuemos. Vamos a bajar con cuidado porque esto está muy piedroso. Aunque si uno ve el color rojo de piedras y de tierra, está chido. Casi me caigo. Bueno, aquí vamos a continuar a ver si ya bajamos, ¿ok? Déjenme grabo. No se la van a creer, estaba caminando y entonces me encontré un lugar más chido que el de acá. Bueno, les voy a enseñar, es por aquí. Solo que va a estar difícil escalarlo, aunque no lo he escalado, pero seguramente sí con el celular. Miren, como las montañas, y vamos a tener que subir esto, ¿eh? A ver. ¡Ah! ¡Es para allá! Ya no hay nada. No, yo me voy a subir. Nah, no puedo. Pero sí, no está bien padre este lugar. Cómo se formaron las rocas. Este lugar. Miren ese hoyo. Y todo eso. Cuidado, ¿no? Si no, pues esto parece como una lengua. Bueno, ¿con permiso? Bueno, ya me he salido de ese lugar. Si no está padre, bueno, vamos a continuar después porque es que, verán, tengo que... ¡Ay! ¿Qué es esto? La rana está cobrando vida. ¡Ay! ¿Qué es eso? Ah, no te creas, creo que fue mi imaginación. Bueno, ya continuemos. Miren, vamos a presentarles algunos. A ver, ven. A ver, ¿cómo se llama? Yo me llamo Ángel Paul. Ok, ¿y qué esperas de la cueva de las ranas? Pues prácticamente conectar espiritualmente con los antepasados. Ok, bien.
Muchas gracias. Continuemos con el siguiente. A ver, aquí tenga. Sí, hola. Bueno, ¿cómo se llama? Antonio. ¿O su nombre completo o no lo quiere poner? No, porque es privado. Ok. Bueno, entonces como le decía, ¿qué es lo que usted espera de la cueva de las ranas? Pues básicamente ranas. Espero ranas. No he visto ningún. Bueno, nada más. ¡Ay! ¡Ah, gracias! Pues ya no espero nada. Muchas gracias por la rana. Sí, se la regalo. Ah, gracias. Sí. A ver, sigues. Hola. Buenos días, ¿cómo se llama? Me llamo Fernando Rodríguez. ¿Y qué esperas de la cueva de las ranas? Yo venía con la expectativa de conocer, porque dicen que no se ama lo que no se conoce, entonces pues está chido conocer aquí de nuestro Chihuahua y del mundo y de las personas. Ok, muchas gracias. A ver. Tenga. ¿Dónde me lo pongo? A ver, camarógrafa. No. Sigue para grabar, ok. No, o sea, a ver, primero le voy a preguntar, ¿cómo se llama? Me llamo La Rana. No te Me llamo creo. Locen, La Rana. Ok. Bueno, ¿y qué esperas de la cueva de las ranas? Espero ver a la rana. ¡Ay, la rana! Ahí está la rana. ¿Ahora qué esperas? Espero. Es un. Ay, no sé. ¿Ahora qué esperas? Ay, guácala, no manches. No manches. Miedo, estoy petrificado. No manches. A ver, bueno. Muchas gracias. Ah, no, huele a dulce, huele a Ya, dulce. pues. Huele a A ver, ¿cómo se llama? Hola, mi nombre es Michelle. ¿Y qué esperas de la cueva de las ranas? Pues yo espero conocer La rana. información sobre qué es lo que estoy viendo, quiénes fueron los que estuvieron aquí, por qué lo hicieron, con qué finalidad, ¿no? Y pues más que nada, pues conectar con este lugar, con este sitio y ver qué es lo que puede ofrecer esta experiencia. Oh, muchas gracias. Parece que aquí hay mucho paisaje. Jejeje. ¿A que no sabían que aquí hay un camino secretos? Y me estoy cayendo. Miren el camino, qué estrecho está. Bueno, continuemos. ¡Ay! Mira qué lejos estamos, ya ni se alcanza a ver. Ay, apenas llego y ya me llega una espina. Ay, bueno. Ay, estas nunca las toquen, son súper espinosas. Bueno, ya vámonos. Es que digo que nos vayamos porque esto es para el siguiente, para después, o sea, todavía no vamos acá, así que. Ay, bueno, ya ahorita le voy a llamar a la camarógrafa la camarógrafa, como le digo. Casi siempre he dicho cosas así como que sí, no tenga nada que ver con lo que pasó. Pero pues, así es. Y bueno, espéreme tantito. ¡Ey, espérame, Locen! Y nosotros subiendo. Y si te has dado cuenta, como les había dicho a los chicos que están chicos, chicas, chiques, chiquis, chicos, chucos. Bueno, que si nos ponemos a ver, el cielo sí parece una esfera. Porque está. Si no parece que estamos dentro de una esfera. Es el planeta Tierra. ¿A ti no te parece? La tierra es plana, es ahí. No puede ser, lo sé. Mira. Mira esas rocas gigantes. Y hay una cosita, ¿ya viste? ¿Dónde?
Está aquí, luego enfrente y abajito y un hoyito, ¿ya viste? Ah, sí, pero no es una cueva, está tapada. Piedra que está allá parece que se va a caer así. Sí. Pues vamos allá, ¿no? No manches, no manches, no sé, ya. Vivo en ese pico y yo vivo en ese pico allá. Oye, Saín, eso es así, ¿no? A ver si no estoy muy colado, Mira otros cactus, pero esta vez son solo 2. Ah, no te creas. No, son familiares. Siempre hay familias, la verdad. Y a ver que sí están bonitos, no lo voy a negar. A ver. Ojalá. Ay, qué más, mira. Un montón. Mira, esa es toda la familia entera con primos. En las cimas de los cerros luego hay avispas. A ver, grábame. Miren, ahí están los cactus. Es que se me ve con mi sombra. Ya, eso. Que vamos a subir allá, verás. Ajá, sí, como no. Allá es la cima. Ahora me voy a subir. Pero primero voy a bajar. Mira, esta planta es muy curiosa. Está aquí, ¿verdad? Está. No manches, sí es cierto, está viendo todo. Pero es como algodón, pero ¿sabes qué son? Esas son las semillas. Todas esos figuitos Sí. que se ven son las semillas. Yo también tengo una semilla gigante así picudas. Mira, Eso por está eso bien padre. Son cada una es una semillita. Es como las de dientes de león. Sí, por eso tienen esa forma para poder esparcirse de todos lados. Y así sembrarse en cada lugar. Ay, como si no supiera, lo sé. Para mí esta es la ciudad. Para ti. Para mí, esa es la cima. No, para mí la cima es allá donde está el monte Everest. Ah, no sé dónde está. Más alto no, pero no es el más alto. Sí. Es pipiris, mi aguirre. Miren desde aquí, no manches. Miren, esa es la monte de... Ahí se ve cómo se llama. Ajá, el cerro de las antenas. Yo le llamo el cerro de las antenas. Pero se llama Guaguachi. Guaguachic. Guaguachic. Ya bueno, pues ya. Ay, me caigo. ¿Qué? Ya hasta el pelo se me va para atrás, lo poquito de pelo que tengo. ¿Por qué me cortaron el pelo? De León de la Montaña. ¿Eh? De León de la Montaña. No, claro que no. ¿Cómo sabes quiénes están viendo este video? ¿Cómo crees quién? No manches, lo sé ya. No, que yo no. Pues, no sabes quiénes están viendo este video. Ya, aquí ya. Ey. Ay, ya me picó la ranchera. No manches. Y comenta tus de estos montados estilo Jalisco. Comenta tu canción ranchera favorita. Sí. En los comentarios. Comenta en los comentarios. Escribe. Pon en los comentarios. Está bien chida. Esas piedras de... Es que si estuvieran aquí mismo ya supieron cómo se siente. ¿Se puede ir ahí? Sí, pero digo los que están viendo este video. Ah, no, pues tiene que venir a Chihuahua, por eso. Pero sí puede ser. Es que digo, ¿qué tal si la gente que también ve este video también es de Chihuahua, ¿no? Y van a decir, yo ya fui ahí. No, pero sabes que hay mucha gente que no viene a estos lugares, por eso está chido que nos visiten. Pues sí, yo mismo le pregunté a mi maestra de mi escuela y le dije, me voy a ir a la Cueva de la Olla, y dice, achis, ¿dónde es eso? Y le dije, ¿usted es chihuahuense? ¿Cómo no vas a ver? Mira, ahí es donde estábamos hablando. No estamos tan lejos, nomás que nos vinimos por un lugar. Bueno, aquí yo no vivo. No, pero ahí estamos. Nadie sabe de dónde soy. Eres del centro de la Del núcleo. Por eso es que estoy tan caliente. Ay. ¡Estoy ardiente! A esos son los picos de la luna. Esos
que, bueno, no te creas, no son esos. Y yo que creía, mira los picos de la luna, porque como a veces son menguante, Ah, sí. entonces se ven los picos así. Aquí en esa misma sierra, en esas mismas montañas, hay un lugar que está lleno así, pero de picos. Hay que ir un día. Sí, está bien. E invitamos a todos los estudiantes de la A EAN. toda la gente de Chihuahua. A toda la gente de Chihuahua, no manches. No, imagínate todas estas montañas así llenas de personas. Y pues queremos ya subir. Y nosotros así les decimos, espérense. Para adorar el nuevo orden. Sí, y ahora todos nos van a hacer caso ahora por orden de Claudia Sheinbaum. Ya bueno, pues ya. Sí, ya vamos a la montaña. Sí, los chicos ya vamos de bajada, chiques, chicas, chiquis, chocos, chucus, chocolates. Ya bueno, miren, como tengo que tener cuidado con que no me caiga, güey, porque traigo el celular. ¡Ay, se me cayó! ¿Qué se me cayó? ¡Ay, no manches! ¿Cómo es que se me subió esa piedra? Creo que sí, ¿eh? ¡Ay! No sé, ya me perdí. ¡Estamos perdidos! Tururún, ya me están llamando. No manches, es un concho. ¿Ah? Es un concho, ahí. A verlo. No veo nada. Es el último concho. ¿Ustedes ven algo? Yo no, chicos, chicas, chiques, chiquis. El sombrero tradicional de los conchos. Ay, bueno, ya, creo, entonces, ¿vámonos para allá o qué? No sabes que mejor vámonos de donde vinimos. No te creas, ya ni recuerda de dónde. Sí. Tenemos que encontrar la piedra de la cigüeña. Hay que llamar. Ahorita, vamos a la otra gente. Vamos a la piedra de la cigüeña, que así lo nombraron la gente que fue aquí, le nombraron a cigüeña. La que vinieron eran algunos de la EAN y otros que no eran de la EAN. ¿Y la qué? Y la rana, el rey Zain y la rana. Ándale, el apodo. No, pero es que mi apodo no es mi apodo de rey Zain, es un apodo con mi nombre. Exacto. Espérenme. ¿Cómo les ha parecido este video y cómo ustedes piensan que les va a gustar este canal? Porque la verdad es que yo estoy haciendo mucho esfuerzo para que se suscriban y que les gusten mis canales, porque también, aparte de aprender, también es de divertirse, ¿no? De saber, qué padre, yo no sabía que estaba este lugar Y de comer cacao. no manches. Mira. No manches, mira, yo le hago mejor. Vale bien, ¿qué? No lo veo ver. Sí, pero sí debería ser parte de. Siento que. Espera, le estoy haciendo como ambulancia, no como lobo. Ya bueno, ya vámonos. Bueno, eso es cierto, también lo que es de los canales es comer cacahuates. En este canal comemos cacahuetes. Sí, esto no se trata de ir a subir a la cueva de las ranas, claro que no, es comer Cacahuetes. Aquí venimos cacahuetes. podemos comprar cacahuetes diferentes y ir a hacerlos diferentes. Cuando lleguemos a la cima, comemos el cacahuete y decimos si está bueno o no. Por eso, nuestro propósito no es venir aquí y disfrutarlo. Nuestro propósito es venir aquí arriba y comer cacahuetes. O como le dicen los cacahuetes. Ay, pero yo quería decir cacahuetes y como dicen los cacahuetes. Pero dije cacahuetes y como dicen los cacahuetes. ¿Cómo? Se llama cacahuetes. ¿Quién le dijo cacahuates? Ay, no manches.
manches, ya lo perdimos. A ver, esta es la montaña de la cigüeña. ¿Eh? Yo he tenido las ganas desde hace tiempo que un sueño que funciona ahorita. Soy youtuber. Pero a mí me gusta. Yo tengo una idea de eso, de ir a lugares chidos para que la gente les conozca, ir a los cerros. Que mucha gente la conoce. ¿Y por qué no cumples tu deseo? Ese también era mi deseo, ¿eh? Pero pues, cuando quieras. Cuando quieras vamos al cerro. Comemos cacahuete, caca, caca, No caca. manches, ya, ahora. Ya. Como decía mi mamá, ¿qué? ¿O qué? Yo me valoré. ¿Eh? ¿Cómo? Ah, ok. ¿Cómo? Ya vamos a ¿por dónde? Nos vamos a adelantar. Por aquí. Nomás les digo, chicas, chocolates, les digo que esto puede ser algo, esto puede ser algo largo, pero miren, tenemos que ir hasta allá. Bueno, no se ve, pero nomás les digo que va a ser un poco largo. Pero no importa que sea largo, lo que importa es entenderlo. Y comer cacahuetes cuando estés encima de una montaña. Miren, esas, como ya les habían dicho, son muy picosas. Nunca las toquen. Para las mujeres. Yo tengo una de estas, pero es bien grandota. Y no. Ay, me lo dices cuando hay un montón de estos. Yo, que mide. ¡Vengan! Vengan quien sea, de qué grado sea, de cuarto, tercero, quinto, sexto. Ay, también si son de la universidad, están estudiando la maestría, el doctorado. Todos los que están en cualquier cosa, todos pueden ver este video. Y los demás pueden ser de primero de kinder, de primero de guardería, de segundo de guardería, de segundo de kinder, tercero de kinder, cuarto de kinder, quinto de kinder. Me equivoqué, espérenme. Es decir, primero de primaria, segundo de primaria, tercero de primaria, cuarto de primaria, quinto de primaria, sexto de primaria. Universidad, doctorado, maestría. Si quieres, dámelo. Es que no manches. ¿Sí sabes que no me digas que nunca grabaste. ¿Sí grabé? ¿Sí armaste? Miren, vengan. Las piedras de la muela. Con permiso. A ver, miren. Esto tenemos que llegar hasta allá, como ya les había explicado, lo sé, o no sé si... Ay, no, ya no se los explico, ya se les expliqué. Bueno, continuamos, está muy largo este recorrido, pero pues ahí vamos, ahí le vamos, apenas vamos en la segunda etapa, la etapa de estos espinosos. Les pongo cuando ya estemos en la siguiente etapa. Adiós. Adiós. Tercera etapa, piso de color azul o verde. O bueno, turquesa. José Carlos, ¿por qué me tumbas una piedra? Miren, la siguiente etapa ya está bien cerquita, la de la tierra, no, bueno, quiero decir, de la tierra café, tierra gris, piedras. No, la verdad es que no te creas, no creo que le llamaría de ese todo, que fuera otra etapa. Bueno, miren
Miren qué grande va a estar. La etapa más chida de todas es la etapa de las piedras. Ahí se las voy a enseñar, pero después de esto. Etapa donde ya hay menos árboles. Bueno, más estos. Pero sí, no hay ningún árbol. Pero bueno, la verdad es que les digo que no sé a qué llamarle etapas. Pero por favor no se vayan de este vídeo. Quiero que lo vean hasta el final. A ver. Miren, esta parte ya es más amplia. No sé si lo pueden ver. ¡Por allá no venimos! A ver, espérenme. Miren, otra nueva etapa. Esta vez sí creo que sea otra etapa. Amplia de color amarillo. Que los pastos está bien padre. Miren. Bueno, es que hay que continuar. Déjenme decirles que creo que es por acá. Es que ustedes no vieron cómo vivimos acá. Pero ya estamos de regreso. Vamos a regresar a la casita. O casa, hotel, lo que sea. Pero vamos a continuar. Recuerden que estos son sitios arqueológicos que a muchos les han gustado, pero hay gente que nunca ha venido y les sugiero que vengan, por favor. Y por favor no se vayan de este video otra vez, les digo. Comenten 3 gatitos y por favor suscríbanse. Le ponen al de me gusta y póngale a la campana, por favor. Para seguir subiendo más videos. Si es que les gusta, ¿verdad? Pongan en el comentario si también les gustan estos videos y si les gusta explorar. ¿Ya? Échale, Julio. Ok. La de esta pero está electrificada. Ajá. A ver si puedo, Córrele, Juan, Pepito, María, quien sea que venga. Oye, Carlos. Continuemos. Miren, como les decía, saben algo, no sé ustedes, pero se siente un poco aburrido, pero... No, olvide lo que dije. Miren la ciudad. Miren la ciudad nada más. Nos están siguiendo porque somos su guía. Ajá. Y no nomás yo, ustedes están justamente en mi mano. Bueno, no me refiero a eso, sino la cámara está en mi mano. ¿Saben algo? Digan en los comentarios también cuál es su deseo. Ya sé que muchos pidiendo de que digan en los comentarios. La verdad es que no tienen que poner algo encima. Ajá. Que no tienen que hacer todos al propósito. Pueden poner uno, por ejemplo, a mí sí me gusta la aventura y los 3 gatitos, o a mí sí me gusta la aventura y mi deseo y cosas así, ¿no? Bueno, no, yo no tengo, si me preguntan a mí, yo no tengo un deseo como tal, pero a mí me gustaría que les gustaran mis canales. Espero que les entretenga, la verdad, porque la verdad es que si lo sé muy bien, no sé cuál es el propósito de este canal. Bueno, sí, ya sé, divertirse, conocer y aprender, pero bueno, como les hablaba y se preguntarán, ¿por qué 3 gatitos y no 3 otras cosas? Tal vez algunos no sepan por qué, pero yo amo los gatos, eso sí. Pues de hecho, si contamos bien, yo tenía un gato que era de color anaranjado, amarillento, pero un día estaba yo pues haciendo algunas cosas y que al parecer mi gato estaba debajo de un coche y el coche iba a arrancar, entonces mi gatito corrió hacia la calle sin saber que había un camión en movimiento y entonces... No lo atropelló, tranquilícense, no lo atropelló, no lo atropellaron, lo que pasó fue que se golpeó con una parte filosa y creo que le salió sangre. Yo no quise saber ni cómo estaba, Sí, entonces pues nomás les cuento y que por favor quiero que les guste ese canal porque es mucho esfuerzo para mí, igual como editarlo y juntar cada uno de los videos porque el segundo video que había hecho realmente era muy largo, así que creo que lo voy a cancelar. Y al tercero no lo he encontrado.
pero es conociendo Zacatecas. Porque sí, bueno, no es como que sea muy, muy viajero, ¿eh? Solo que solo tengo que ir a algunos lugares y aprovecho para subir videos. Aunque bueno, tampoco es como que he subido muchos videos, porque sé que algunos dijeron, ¿y ahora por qué no pone más videos? Es que por mí es más difícil y en serio espero que les guste. Ya sé que lo repito muchas veces y que le pongan atención a mis videos. Aparte, también vamos a empezar a subir videos con chistes graciosos o cosas así, ¿no? Por ejemplo, adivina algo y si te equivocas algo gracioso o algo así, ¿me entienden? Pero realmente, como les digo, mi propósito es que les guste este canal y que para echarle más ganas a este canal, porque realmente no es como que sea mi deseo, pero yo sí quiero tener un canal para que los demás los vean y les guste mi canal, porque para mí el propósito de este canal, ay, ya estoy diciendo un montón de cosas que son igualitas, ya sé, perdónenme, pero es que sí, me gusta más cuando los demás ponen atención, igual como yo he dado clases en un colegio, bueno, yo soy de ese colegio, pero doy clases a algunas personas y entonces yo les doy clases, pero a veces, por ejemplo, se quejan de mis clases y eso, pero realmente el propósito de las clases no es que sean divertidas, bueno, sí, tienen que ser divertidas, pero el propósito es que uno le entienda, ¿me entienden? Y que uno le sorprenda lo que está escuchando y que luego lo utilice. Y sé que ya no he hablado del camino, solo estoy hablando del canal, pero es que en serio, les juro, por favor, que les guste mi canal, porque me he esforzado mucho para esto y también para los que son del mismo colegio donde doy clases. No saben cómo se siente que uno no les preste atención y que después se quejen de sus clases. Por ejemplo, quiero otro tema, este tema es aburrido y cosas así, o que no me hagan caso, que borren lo que pongo en el pizarrón. No saben cómo se siente, pero uno realmente, eso es todo lo contrario de lo que uno quiere echando clases. Quiere enseñarle a los demás el conocimiento que uno sabe, así como yo he estado investigando mucho para después decírselos a mis estudiantes, puede ser, y que pues aprendan de algo de lo que les digo. Pero realmente sí se siente muy feo cuando uno no le presta atención a otro. Y nomás les digo también por este video, para que, por ejemplo, si eso pasa, también se la ponen. Luego también, hola. Luego es que luego a veces uno también tiene profesores bien aburridos y ni cómo es ponerle atención si también el profesor tiene que hacer la clase divertida, corta. Sí, pero tampoco el propósito, pues sí, también es que sea divertido, pero también el propósito es que uno entienda sobre lo que dice, la verdad. Porque las ganas de hacer clases es transmitirle el conocimiento a los demás que te están escuchando. Por eso, pero pues a veces puedes o ignorar a los que no te están prestando atención o mejorar en lo que estás haciendo para que los demás les guste. Y créanme que yo en mis clases, si es que ustedes son del colegio donde doy las clases, me estoy esforzando para que ustedes sepan para que también transmitan ese conocimiento a más personas. Y pues bueno, continuemos con la cueva. Quiero decir cueva, ya nos estamos yendo. Bueno, y este ha sido el final, chicos. Espero que les haya gustado la cueva de la rana y toda la explicación. Sí, cierto. Y que no se les olvide comentar 3 emojis de gatitos si es que quieren tener un saludo, y también si son aventureros y todo lo que les dije en el video. Entonces, bueno, es que este sigue siendo el video, pero pues espero que les haya gustado y me despido. Adiós, chicos, chicas, chiques, chiques, chiquis, chocos, chucos, chocolate y cacahuete.